Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. A, Kuybışevo, Albat ne yerde, nasıl yolunı tapmağa anda? Vot, prям, prям. Anda e ketemiz? Da, dальше. Aha. A, Belbek uvası? Ögge, Belbek uvasına ketemiz. 2000 kümüş. 2000 yahşı. 2000 kümüş? Ruslan ağa! Oy. Ruslan ağa, siz şaştıñız, nasıl 2000 kümüş? Siz bizim aydavcımız, telekanalımıznıñ, biz syomkalarğa ketemiz. Bağışla, qazanmağa istedim. Yürüñiz endi. Er kün macara! Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Heşteg işte programması nevbetteki seyahatqa çıqa ve elbette ki, siz de davetlisiñiz. Bugün programmamızda. Belbek uvası, o aqqında neler bilesiñiz? Albat, belli yazıcınıñ köyü, dülber manzara, Taş Bastı köyüniñ qullesi, Kökluznıñ qıdıruvları, uçansuv tapılırmı? Büyük Qaralezniñ belli sakinleri, Kökközniñ özeni, camiler ve tarih saifeleri, Qırımnıñ eñ tılsımlı ve acayip uçansuvlardan birisi, Mahuldür ve Şamil Alâdin, nasıl bağ? Parlaq, renkli, tabiat ve tarihiy abidelernen tolu olğan Belbek uvası iç bir kimseni pervasız qaldırmay. Çoqusı yolnen ketip, tek bir fotosureti yapmaq içün toqtanıla. Amma emin oluñız, Belbek uvası bir çoq sırlarnı saqlay. Aytalar ki, onı ögrenmek içün bir kün yetmez, amma biz tırışırıq. Er şey sizler içün! Belbek uvası öz serlevasını mına bu Belbek özenden ala. Onıñ uzunlığı 63 kilometr. Meraqlı fakt, Belbek Qırımnıñ eñ bol suvlu, yani polnovodno, özen sayılmaqta. Özennen teşkil olunğan uvasında 29 köyçik yerleşti. Bugün olardan çoqusını biz ziyaret etecekmiz. Alişer, ma, apayğa bağışlarsıñ. Bu ise Belbek deresi. Onı sizge Albat ve Büyük Siren, yani Kuybışevo ve Tankovo köyleri arasında qıdırmağa kerektir. Onı siz, elbette ki, qolaylıqnen avtobus yardımınen tapa bilesiñiz. Tek baqıñız, nasıl manzaralar! Sayğılı dostlar, Qırımda da em de timsahlar, em de dağlar bar. Atta Timsah dağı da bar, özüñiz baqıñız! Belbek deresi dağlı Qırımğa çıqış, şunıñ içün da bu yerlerge Belbek qapıları deyler. Tamam mında Eski Kermen ve Manğup qale yerleşti. Bundan da ğayrı, tamam bu yerlerden özen bütün uva boyunca öz yolunı başlay, soñra ise dağlardan Qara deñizge çıqa. Bu yerlerde çoq meraqlı ösümliklerni de rastketirmege mümkün. Olar arasında qızılçıq, İtburun, yani şipovnik ve başqaları. Bundan da ğayrı, tamam Belbek deresinde Qırmızı kitapqa kirsetilgen Tis yagıdı adlı ösümlikniñ ormanı de bar. Bu yer tek çoq turistlerni degil de, alimlerni de celp ete. Dereni teşkil etken dağ divarlarını alâ da ögreneler. Aydavcımız paranı qazanğan vaqtında biz başqa taqımnı taptıq. Em de aydavcı bar, em de naqliye vastası, em de Fiona. Yoq, bu Disneylendte Fiona, bizde ise Fatime. Belbek uvası boyunca seyahatını biz şu yerlerniñ eñ güzel ve manzaraları köyçekten başlaymız. Albat, yani Kuybışevo, Belbek uvasınıñ resmiy olmağan merkezi sayıla eken. Al-azırda internet malümatlarına köre, mında üç biñge yaqın insan yaşay. Bundan da ğayrı, mında orta umumtasil mektep, muzıkal mektebi, hastahane ve başqa müessiseler de çalışa. Babam taraftan tamırlarım tamam Albat köyünden. Hım, meraqlı, anamnıñ taraftan Gurzuftan, babamdan ise tamam bu yerden. Eki köyniñ manzaraları ayrette qaldıra. Ğaliba şunıñ içün men böyle icadiy insanım. Bu ise Albat köyüniñ camisi. Er kün ibadethane bizim dindaşlarımıznı qabul ete. Qırımtatar halqnıñ eñ belli yazıcılardan birisi ve milliy areketimizniñ iştirakçisi Seytumer Emin 1921 senesi tamam Albatta doğdı. Mına bu onıñ evi. Onnen beraber şu evinde onıñ doğmuş kadesi Fatime doğdı. 1994 senesi ise maña tamam onıñ adını berecekler, çünki o menim bitam. E, doğru, Seytumer Emin ve menim bitam doğmuş ağa-qardaş ediler. Sen olmasañ, ne ay doğar, ne tañ atar dünyada. Sen olmasañ, ne Vatan bar, ne ana bar, ne baba. Sen olmasañ, ne Yalta bar, ne deñiz bar, ne ada. Sen olmasañ, yañğıramaz yerde-kökte yırlarım. Sen olmasañ, yansın-batsın felâketli şu Qırım. Sen olmasañ, aziz halqım, kimge kerek bu dünya? Sen olmasañ, ey güzelim, öksüzim men Qırımda. Seytumer Emin. Aprel 26 künü 2014 senesi Albatnıñ merkezinde Seytumer Eminge bağışlanğan hatıra abide açıla ve mında onıñ böyle satırları yazılğan, Men emin ant etem, Sıranda qalam, ölsem de, qalsam da, yaşar nesilim. Nevbetteki toqtav yerimiz Taş Bastı, yani Bolşoye Sadovoye köyü. Ufaq köyçıq üç soqaqtan ibarettir. Albat ve Taş Bastı köyüniñ arasında mesafe üç kilometrni teşkil ete. Taş Bastı köyüniñ töpesinde, Qule burunda mına bu Süyren qalesi yerleşti. Orta asırda Vizantiya halqı tarafından Belbek uvasınıñ qorçalav merkezi kibi quruldı. Mına bu ise kene de taş bastında yerleşken Qoba manastırı. Çelter qale, dört qatlı, 50 insan tarafından yapılğan qoba odalardan ibarettir. Bogatoye uşelye yani Kokluz ve mında tek bir soqaq bar, amma buña baqmadan, bu yer er vaqıt turistlerni celp ete. Ne içün? Yürüñiz, kösterecemiz. Birinci diqqatımıznı celp etken bina mına bu qadimiy cami. Sürgünlikten evel qurulıp, al-azırda o çalışmay. Afsus ki, bu kibi yerler aqqında az bilemiz, amma olar büyük tarihiy emiyetini taşıylar. Evelsi köyçikte eki yüzge yaqın ev bar edi eken. Amma biz sizge ayrı 1827 senesi qurulğan mına bu Saranayevlarnıñ evi ya da usadba aqqında tarif etmege isteymiz. Rinat Saranayevniñ tamırları tamam Kokluzdan ve o, mına bu evini satın alıp, ondan aqiqiy müzey yaptı. Al-azırda o qapalı, amma yazda endi öz musafirlerini açıq göñülli qabul etecek. Kokluz yanında güzel bir uçansuv yerleşti. Onıñ serlevası Suv atqan. Bu uçansuğa yol alğan vaqtında biz mına böyle güzel gölni kördik. Bu Qırımda, dostlar, ve mında mıtlaqa keliñiz. Dostlar, aytalar ki, suv atqan uçansuvnı ziyaret etmek içün eñ yahşı mevsimi bu baarniñ başı, çünki tamam şu zamanda anda çoq suv peyda ola. Al-azırda anda suv barmı ya da yoq, bizler de içün sürpriz. Yürüñiz, baqacamız. Alişer, er şey añlayışlı. Suv demek bar, belki endi varmayıq töpesine, a? Yahşı, bir daha, yür. Dostlar, öyle mesele çıqtı. Ayıp etmezsiñiz, amma biz şu uçan suvnı tapmadıq. Kerçekten de, amma biz pek teriştiq. Emin oluñız, kerçekten de tırıştıq. Yur, Alişer! Büyük Qarales ya da Krasnıy Mak köyü ve mında eki biñge yaqın insan yaşay eken. Bu köyçik bizler içün tek güzel manzaralarnen da degil, başqa mında doğulğan üç qırımtatarlarnıñ soy adlarınen da meraqlı. Olardan birisi Seytnebi Abduramanov, Şan-şüret ordenleriniñ tolu saibi, mına bu yolnıñ başqa tarafta Onıñ evi yerleşti. Ekincisi, Yuriy Bekiroviç Osmanov, milliy areketimizniñ iştirakçisi ve üçüncisi, 1812 seneniñ cenk iştirakçisi ve qırımtatarlarnıñ rus ilk generalı ve onıñ adı Kayabey Balatukov. Kökköz, Qırımnıñ eñ parlaq köylerden birisi. Güzel tabiatnen sarılğan, meraqlı yerlernen tolu Kökköz iç bir kimseni pervasız qaldırmay. Sizni de, emin oluñız. Kökköz öz serlevasını mında aqqan Kökköz özenden ala. Ve mında o qadar oñaytlı, mında kezgende sanki dersiñ masalda kibi özüni duyasıñ. Sayğılı dostlar, bu yerlerde pek çoq mına bu kibi balqurt pasikalarnı rast ketirmege mümkün. Biz de bu kibi şeyge, yani bu pasikağa davet olundıq. Menim babam balqurtnen oğraşa, şunıñ içün men olardan qorqmayım. Amma Alişer meni qayğıra ve ayttı, kiy mına bu şeyni. Çoq sağ ol, Alişer. Ve neni aytmağa lâzımdır, bu yerler balqurtlar içün pek oñaytlı. Söz sırası, tamam şimdi Qırımda balqurt, yani balnıñ toplanması mevsimi. Bir, eki, üç. Mına bir qaç adımlarnı yaptıq ve mında endi balnı da satın almağa mümkün. Pek oñaytlı. Dostlar, meraqlı bir şeyni sizge köstermege isteymiz. Kökközde bir, eki, üç cami bar eken. Olardan ekisi çalışa, amma er şey aqqında öz nevbetnen. Kökköz ya da Yusupovskaya camisi 1910-ncı senesi kinâz Feliks Yusupov teşebbüsi ile quruldı. Tek tasavvur etiñiz, aman-aman yüz yıl keçti, amma şu cami alâ da bizim dindaşlarımıznı qabul ete. Cami Nikolay Krasnov mimarı tarafından quruldı. Krasnov Yaltanıñ baş mimarı olıp, Livadiya sarayınıñ da müellifi ola. Caminiñ zarif qurulışı ayrette qaldıra. Güzel yüksek minaretni ise Köyniñ er bir köşesinden körmege mümkün. Divarlarnı arap tilinde yazılğan Qurandan alınğan satırlar yaraştıralar. Cami çoq tarihiy deñişmelerni kördi. Sovet zamanları camiden başta kinoteatr, soñra ise mal ambarnı yaptılar. Minaretniñ töpesi asılında yoq, onı hırsızlap kettiler. Sürgünlikten evel bu yerlerde yaşağan qartlar aytalar ki, Minaretniñ töpesi aqiqiy altından edi. Kütler camisi ya da Kütlerovskaya, tahminen o on doquzıncı asırda quruldı. Al-azırda eski kirametini endi şiferde deñiştirdiler ve şu cümleden ibadethane azçıq öz koloritini coydı. Amma buña baqmadan, al-azırda da bizim dindaşlarımız mında kelip namazlarını qılalar. Eki çalışqan cami arasında bu olardan birisi. Yusupov camisi şeerniñ merkezinde bulunsa, Kütler maale camisini körmek içün yol boyu azçıq töpege köterilmege kerek oldı. Qararnen on doquzıncı asırnıñ qurulışı. Caminiñ taş qalavı pek meraqlı çeşitte qoyulğan. Poligonalnıy, yani qullanılğan taşlarnıñ şekili doğru degil. Sade, amma o qadar aydın Allahnıñ evi birden güzel teessuratlarnıñ sebepçisi ola. Kütler caminiñ yanında mına bu kibi güzel çeşmeni körmege mümkün. Ve men bellesem, onıñ maqsadı, bu, elbette ki, abdezniñ alınması, çünki bizim em de ecdatlarımız, em al-azırda da mında yaşağan dindaşlarımız camige kirmezden evel mıtlaqa bu çeşmeni ziyaret eteler. Ali bey Bulgakovnıñ camisi, o, on doquzıncı asırnıñ doqsanıncı seneleri Ali bey Bulgakov tarafından quruldı. Bulgakovlar belli türk kinazlardan eken. Kökközde kinaz Ali bey Bulgakov çiftlik, yani usadьbanı qura. Onıñ erkânına ev, güzel çeşmenen cami ve eski karavansaray kirmekte. Allahnıñ evi köyniñ dağlı yerinde yerleşti. Afsus ki, al-azırda cami çalışmay, onıñ vaziyeti, elbette, quvandırmay. Dostlar, bu Kökköznıñ manzaraları, tek baqıñız nasıl güzel, tap başım aylandı. Söz sırası, eger de Qırımda golf merkezi olsa edi, mıtlaqa mında olmalıdır. Tek baqıñız nasıl çayırlar. Mına bu uzaqta turğan evçik bazı zamanları Rusiyeniñ ve Qırımnıñ eñ belli evlerden birisi edi. Yusupov kinazınıñ Av, yani Ohotniçiy evçigi 1910-ncı senesi quruldı. Yenini aytmağa lâzımdır, al-azırda o bala müessiseniñ territoriyasında buluna, şunıñ içün oña kiriş serbest degil. Yusupov Av, yani Ohotniçiy evçigi yanında mına bu kibi güzel çeşmeni rast ketirmege mümkün. O bina ile beraber quruldı, al-azırda ise seyahatçılar içün yahşı bir fırsattır, çünki eger de boldursañız, mında suvnı içmege mümkün. Kökközde mına böyle abideni rast ketiremiz, Mustafa Selim ve o, tamam bu köyde doğdı. Milliy areketimizniñ iştirakçisi, bundan da ğayrı, Ekinci cian cenki zamanları o partizan areketinde iştirak etti. Dostlar, bilesiñiz, Belbek uvasınıñ köylerde sıq-sıq mına bu kibi quyularnı rastketiremiz ve mında biz endi niayet qararğa keldik suv almaq. Körgeniñiz kibi, men becerdim ya da becermedim, bilmeyim. Temiz, baqıñız, içmege de mümkün. Kökköz köyü yanında er kesge belli Büyük deresi yerleşti. Dereniñ etrafında ise meraqlı bir uçan suv bar ve inanam ki, şu kere biz yol tapacaqmız. Mına normal yol, basamaqlar bar, anda ise ne? Taptıq! Serebrânıy struy Qırımnıñ eñ populâr uçansuvlardan birisi sayıla. Aytalar ki, onıñ tış qıyafeti aqiqiy muzıkal çalğı aletine oşay edi. 2016 senesi uçansuvnıñ mına bu taşı yıqıldı, amma buña baqmadan, men bellesem, şu uçansuv öz güzelligini coymadı. Siz razısıñız? Serebrânıy struy adlı uçansuvdan azçıq töpege köterilseñiz, mına bu güzel gölni körmege mümkün. Onı Kökközni pek sevgen Yusupovnıñ emiri ile yaptılar. E, doğru, tamam şu Yusupov. Bu göl mında yigirminci asırnıñ başında peyda oldı. Yusupovnıñ emiri ile mında forelni baqmağa başlaylar. Mında tutulğan balıq büyük delikates edi. Onı tek Yusupov degildir, şu zamanları Livadiyada yaşağan qıral qorantası da aşay edi. Bağçasaray rayonında yerleşken Nagornoye köyü 1948-nci senesine qadar Mahuldür serlevasını taşıy edi. Bazı menbalarğa köre, Mahuldür sözü bereketli manasını taşıy. Köyniñ teşkil olunuvı ve qadimiy tarihı daa belli degil. Al-azırda Mahuldürda eki soqaq, 42 azbar. Mahuldürğa biz tesadüfen degil kelmedik, çünki tamam mında qırımtatar halqnıñ belli şair, yazıcı ve cemaat erbabı Şamil Alâdin doğdı. 1912 senesi iyül 12 künü qırımtatar tarihınıñ parlaq şahıslardan birisi dünyağa keldi. Şamil Alâdin özünden soñ küçlü yazıcılar, cemaat erbaplarınıñ ve icadiy insanlar neslini qaldırdı. Güzel, renkli, parlaq, bu episi Qırım aqqında. Bizim yarımadamıznen daa da yaqın tanış olmağa biz sizge yardım etecekmiz. Kelecek yayınlarımıznı seyir etmege unutmañız. Efirlerde körüşirik!